Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margaon, Vasco, and Porvorim. गोंयांतल्या दर्यार वचत थंय कोयराचे राशी म्हूण पर्यटक बेजारल्यात. पर्यटकांचो आंकडो देंवूंक गार्बेजूय कारणीभूत म्हूण ह्या पयलीं स्टेक होल्डरांनी उलोवन दाखयल्लें. मात नितळसाणीच्या नदरेन तशी पावलां मारिल्ली दिसूंक ना. दर्यादेगेर नितळसाण दवरल्यार पर्यटक येवये म्हूण कांदोळे पंचायतीचे पंच वांगडी उलयले. सप्तकांतल्यान दोन फावट खंय नितळसाण मोहीम राबोवपाचो plan. Will improve, and if we give the beach clean, lot of tourists will be very happy, because when we go to other destinations like abroad and you see the beach clean, you feel really nice. So I think that keeping the beach clean will attract more tourists and Candolim village will be a beach clean village, beach, and we can get more tourists, and this is the way we have to attract tourists. So that we can keep our beach neat and clean. आमच्यो पांच टिमी आसा total. All the ward members हें करता, टीम लीड करता आनी sarpanch is monitoring all the ward members, full beach area from Sinquerim to Shimer. Candolim पंचायतीची देख घेवन दर्यादेगेवेल्या हेर पंचायतींनी अशें काम करपाक जाय म्हूण आमदार मायकल उलयलो. हे सेम काम अंजुना, वागातोर, शापोरा पंचायतींनी करपाची गरज आहा. हे सेम काम फुडें मांद्रे, मोरजा, आरांबोल, केरी, कित्याक we have to give a clean destination to the tourist who are visiting, whether it is Indian tourist or foreign tourist. प्रुडंटा खातीर सौरव शिरोडकार.